Ya. Orang pets katiro? Ayo? Nisrahanan pets kataji. Taki. Seznap kizam noiro. Anom sangana lastiro. Bom. Irazeng nyan katsi tano. Inis. Rahanan petkatete si sol kachanofo. Ni petkatitao. Ano marnal kiraze. Inis cara hekinu. Sabatna. Sabat. Zaha. Zat sandani andro zay zegny firazegny ka nambeloko teto vla. Aboanao raha zegny e. Oh! Zaman alkize. Ano atako take. Za tsy ka mivolagna aminao e. Aboahy raha zegny mbola za moramora. Tsara zany alkizegny mo zany. Ano nalkiraze. Si ala. Ravindra virkira izy. Tsy nahita zegny e. Aboahy savatinahy e. Bon, zao izy. Anao ataoko raha fataony dadilahy savatinahy ka tsaboaka anao. Papany sako telo. Oh! Aboahy savatinahy e. Aboahy savatinahy e. Oh, tovolahy. Oh, ravindra. Areke. Izegny za mize. Ano! Ino manaovanao zegny za? Ano olo tako taky. Ano olo tako taky. Aroe! Aroe! Ize. Veranao sangisanginay raha ze. Agnino zo? Savaty anaha. Aboahy. Aro zagny e. Ano ni aza lahy e. Diaso e. Diaso magnanjinao e. Za iambesa ekipa. Tio ty savaty fô tsy haiko olona agnavolo izy hitako. De Efa iediky ze. Yan ka tsy naboaky zy enao tsara be ka asany dadilany. nagnino? Enao asany dadilany any anao ka tsy nagnaboaky izy. Ino mara naty iambesa mano. Ino mara fataony dadilanao? Tieny mandeha tsy amin'ny tsavady. Mandeha tsy amin'ny tsavady. Na ty antoko.